Puilano taklai bisini phil 75 Bharat hakotor yoksama sal eba Independence Day o Tripura hasteni joto lukurokno TTAADC haphangni bwkhaktwi eba ani sak baithangni bwkhaktwi hamjakma tei khulumma yapharo. Phainai salo joto kwthalaimani bisingtwi, thansani bisingtwi, yapri baksa khlaiwi chini hasteni hamkraini bagwi bwskang ma algolainai. Happy Independence Day. Bharat hakotor ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, Joy Tipra, Joy Bharat, Joy Hind.